Kunale le purpose yaNkulunkulu. Because there are people who love to teach, but when you try to look deeper, you see that they are going amiss from what God has laid as His purpose. Good Friday. The fact that we are approaching our Good Friday service. Yini lelekuthi kwentiwa yini kutsiwe it's a Good Friday? Why is it called a Good Friday? Yena Mary nje abengajabula yini ukuthi sithi sine igood le Friday yekulahlekelwa ngumntwana wakhe? Would Mary be excited about the fact that we named it a Good Friday service when he lost his son? Naye akazange akuthatha kugood. He didn't perceive it as something But good. emva kokuba sekwendekile, But after it has happened, naye wase ubona ukuthi vele kugood. she saw that indeed it's good. Lakithi sithi leli langa ligood. In our case, we say this Ngoba day is leli good langa leli kithi because this day to us, lifana nelilanga lekuthiwa yi-payday. It is more like lilanga lembadalo. Akekho umuntu longajabuli ngelilanga le-payday. None of us doesn't get excited during a payday. Lifana nelilanga lemuntu losejele kwasekufika lomunye utombhadalela, hayi kumbheyilela. It is more like a day for somebody who's been in imprisonment and somebody comes to pay his fine. Hayi kumbheyilela. Not just a bail. Ngoba ngicabanga mina ngizange ngabheyilelwa futhi angizange ngahlawulelwa ngesikhathi ngiboshwa. I've never been bailed out and nobody paid the ransom. But sengiyawu-understand umehluko wekubheyila nekubhadalelwa. But I now understand the difference between paying a bail and when Kubheyilelwa case has been usuke paid. Unikwa lithuba When a bail is, lokusiyojimela leli cala lakho lengaphandle. Lona mbambamba likaphela. When a bail is paid, you are just given a chance to But go outside, but your kufinelwa. case is not yet over. But kubhadalelwa ifayini yesigwebo sakho. But when your fine is paid in full, Ayifani nebheyili. It is not like a bail. Ujabule uqhume. You get excited Ngoba sewubhadalele. Because it has been paid in full. Jesu makafa esiphandwaneni. When Jesus died on the cross, Akuzange kube siphosiso. It wasn't a mistake. Amagama lakhulunywa ngumpostoli Paula encwadzini yabaseRoma sahluko 8 verse 28 uthi In Romans 8:28, Apostle Paul says, kusebenzelana kube ngilokuhle kulabamthandayo. It works together for good for those who love him. Mawufuna incwadi yaJohn chapter 11 When you read the book of John, chapter number 11, ufundza ngekufa kwaLazaro you read about the death of Lazarus, labeka sihlobo saJesu. Who was a relative to Jesus. Bodzadze wabo Lazaro bagijima babikela Jesu. His sisters went to report to Jesus. Bafike mathi They Jesu- said to him, Jesus, Jesu umngani wakho your friend, lomthandayo whom you love, uyagula. Is sick. Abengakafa begula. He was not yet Umngani dead. wakho lomthandayo Your friend you love is sick. uyagula. Impendulo yaJesu ithi Jesus answered and said, lokugula lokhu This sickness akusikwe kufa is not unto death, kodwa kutawuletha ludumo but it shall give glory kuNkulunkulu. To God. La ekholweni In our Christian faith, kunetimo letivunyelwako there are situations that are kuthi allowed tingasehlela thina that lesikholwa. they can come over our Laba lives. labatilethako The one that brings Abantu those ukuthi letimo situations, leto. They do not understand that Lakithi those thina situations lesikholwako. to us who believe, Titewujika they will change tilethele udumo and kuNkulunkulu. Bring glory unto the Lord. Hallelujah. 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 La sifunze khona Where we have just read, uthi Jesu Jesus said, kungaleso sizathu It is babe for that reason, my Father. Angithanda. It is for that reason Ngoba my Father loves mine me. Ngibeka phansi Because I have sacrificed. ngikhethe kubeka Because phansi I have decided to ngibeke sacrifice. kuphila kwami I have phansi sacrificed my and life. lokuphila kwami nangikubeka The phansi life that I have sacrificed, ngitawuphindze ngikuthathe I will take it back. But lebe babulala Jesu But the one who were crucifying Jesus, bebangati lokwekuthi they didn't know that. Liplani laNkulunkulu lithini. That what is God's plan? Azange Jesu afe by accident. Jesus didn't die accidentally. Uyabatshela uthi He told them and said, uthi kubafundi bakhe nganye ilanga He said to his disciples, indvodzana yemuntu The Son of Man ifanele must, itawukhashelwa etandleni tebantu abanganamthetho. The Son of Man will be handed over to lawless people. Yebo itawukufa ingcwatshwe ivuke ngelusuku lwesithathu. Yes, he shall die and be buried, but he will rise again on the third day. Uthi Petro, Peter saying, no, No, hayi kuwe Nkosi. not unto you, Lord. No, No, hayi kuwe that's Nkosi. not unto you, Only Lord. Jesu. Jesus then says, Suka emva kwami Satan. Go away, Satan. Suka emva kwami Satan. Go away, Satan. Awutikhonzi itinto You taNkulunkulu. do not understand God's things. Mawubuka emva kwakhe When you look back, awuboni Satan. you do not see the Kodwa ubona devil, Petro. but you see Utsho Peter. Satan. But he says, Sewungene devil, kuPetro. the devil has entered Ufuna into kufaka Peter. Jesu. He wants to put Jesus, Ale he wants to make Jesus deny, Uyekufa. to go to die. lakhonela kona. The death that he, that the death that is the significance of his being. Hallelujah. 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 Kunetinto engicela ukuthi sitibuke la bese. May we look at these few things before we pray. Kufa kwaJesu The death of Jesus. kufeza nakuya lokukhulunywa kuGenesis chapter 2. Jesus was fulfilling what was said in Genesis chapter 2. IBhayibheli lithi uNkulunkulu wadala umuntu Genesis chapter 2 verse 1 and 2 lithi wase uyaphumula ngelusuku lwesikhombisa. God created man and rested on the seventh day. Nabo ke labanye batawusuke bakujijele ukuthi khonta bathi khonta lisabatha uyekele kukhonta Jesu. Some then will say, worship the Sabbath and Wase despise uyaphumula Jesus. ngelusuku lwesikhombisa. And he rested on the seventh day. Wase ulima insimu. Then he prepared a field. Wase udala umuntu kuverse 16 na 17. He created man in verse 16 and 17. Wathi kumuntu akalime lensimu. He said, man must tender the Wase field. uthi la kulomuntu And he said to man, bothi ngelusuku lwesikhombisa bese uyaphumula. on the seventh day rest. Hallelujah. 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 Wase umnika umyalo. And he gave a command. Wathi lalela la. He said, listen, La kulensimu le. in this La garden, kuletithelo leti. amongst all these fruits, Ungadla ngekuthanda kwakho. you can eat as per But your wish, ungadli kulesihlahla lesi. but do not eat this particular Lesihlahla fruit. sekwati lokuhle nalokubi. Because this fruit is the fruit of knowing knowledge, is the fruit of knowledge of good and bad. Letihlahla ngathi betitimbili. There were two trees. Lelesinye isihlahla sekuphila phakadze. The other tree was for eternal life. Ungadli la. Do not eat that one. Utshela Adam. He is commanding Adam. Uyamshiya. And then he left him. Kuverse 18. In verse number 18, Sewudala wesifazane. he created a woman. Makamdala As wesifazane. he created a woman, Mina ngeke bese ngithi umntwana umuntu wesifazane. I cannot say a woman. Sinje nje nje kungenxa yani yenu. We are just like this because of a woman. Abengekho Jesu naka uNkulunkulu nakamnika lo babe lo myalo walesihlahla. The woman was not yet created when Adam was given an Abengakeva lutho instruction. wesifazane. The woman didn't hear But anything. le ndvodza nayingekho isahamba isebenza la nsimini. But as this man was tendering the Sathane field, the wagadza lo garden, make ahamba azabe seceleni kwalesihlahla. the devil waited for an opportune moment Lo for this make woman to be lona next to this abe tree. utholile umyalo kulo babe. The woman had gotten the Kuthi instruction mngana from ke the thuthi man teNkulunkulu singadli la. that my love, God has commanded us not to eat Uyafika Sathane here. uyangabatisa uthi But the devil came with doubt. ngabe uthi teNkulunkulu ningadli la nsimini na? Didn't God say we should eat from this field? Athi lo make cha uthi tesingadla noma ngangikuphi. The woman said, no, he said Kodwa we can eat of singadli la. anything, but not this one. Uthi Sathane uthi tenandla lapha kutakwendeka. And then the devil asked the woman, what did God say will happen to Uthi you when you eat tenasidla la here? sitawukufa nekufa. The woman responded, he said, if we eat here, we shall surely die. Uyakubona lamagama le sitawukufa We shall die nekufa. and surely die. Lehlandla timbili masidla la sitawukufa. There are two Sadla la things. sifa nekufa. There are two trees. The other one we die, and the Uthi ke other one we Sathane, surely no. die. The devil said, no. Akusiqiniso ukuthi That is not nitawukufa. the truth. You shall not die. Kodwa uNkulunkulu ubone ukuthi nitawufanana naye. But God saw that you'll be like him. Lethi ke wabona lo ma usayinhle lento kufana naNkulunkulu. The woman then saw that it is befitting to be like God. Wakha wadla. She took a fruit and she ate. Wanela kucedza kudla. When she was done, Waqhamuka umyeni wakhe. her husband came Wathi, back. "Lalela la, imnandzi lento sengidlile. She told the husband that the fruit is nice. Sewudlile. Have you eaten? Indvodza ke ngoba iyamthanda umkayo. The man, because he's in love with the wife, Lafa ithambo lamathambo. he said, "Oh, she is now dead. Asife sobabili mfana ke. May we die together, my love." Wena wakuthanda nje Adam lokudla kwesibuko. Adam ate because of love. Wadla. He ate. Wafa spiritual. He died spiritually. Wasimayefa spiritual. Nakafa kamoya. uNkulunkulu wamfuna umuntu. God looked for man. Kwavuleka emehlo enhlupheko. And then the eyes, Kwavuleka emehlo ebungunu. the eyes of trouble and the eyes Baqala of bakha nakedness opened. emagembe. He started to look for leaves. Bezama They ukembathisa. tried to cover themselves. Ngoba la emhlabeni bantu bayizama kutembathisa. Because in this earth, people tries to cover themselves. Emaqembe abebuna emini. The leaves would wither during the Ahambe day. bayofuna lamanye. And they would go and look for other leaves. Ngikho nje indoda nayibethela kayo. That is why when the man is Nakuhamba making his iminyaka. strength strong traditionally, as Nakuhamba years pass letinyanga. by, as months pass by, Kuhamba letinyanga as months passes iyabuna by, lento. this thing then withers, Aphindze afune kuqalela phasi and futhi. he starts again, he looks for something else. Uthi ke uNkulunkulu, God then says, Adam, "Adam, ukuphi? where are you?" Uthi ke Adam, Adam responded, ngilapha. "I am here. Ngive livi I lakho. heard your voice. Ngive tigi takho. I heard your Ngabe footsteps. sengiyabhala. I then decided Ngoba to hide ngiyatibona ukuthi ngingcwele. because I can see I am naked." Umusa waNkulunkulu. The grace of God. Umusa The waNkulunkulu. grace of God. Wehla uNkulunkulu. God came down. Wabulala silwane. God came down and slaughtered an animal. Wasihlinza. He prepared that Wathatha animal. sikhumba He sesilwane. took the skin of that animal Wamembathisa. and he covered Adam. Babhali bathi Writers say lokuthi uNkulunkulu abulale lesilwane. when God slaughtered the animal, Kwaqala khona lapho ke ukuthi umuntu nakabe asonile it started from that day that when someone has wronged God, ufuna bese uba nemvu yakhe then there should be a sheep. latawuyichuba A sheep that he has to iye kumpristi yobulawa. that he has to take to the priest so that it's be slaughtered. Sukuma Magwaza. Uma ngabe Magwaza sonile If Magwaza has wronged God, ufuna ukuthi bese uba nemvu yakhe. he must prepare a sheep. Ehhe, kodwa nana imvu yakho Magwaza. Ehle nemvu yakhe He, Magwaza. he must prepare a lamb. Ifuce ute nayo la. Uta nayo iyeda. He goes with the lamb, Noma ihamba ngetinyawo timbili nje kodwa ngiyo. but he is the lamb. Mayifike embi kwempristi. When it comes before the priest, Abese lo then the Sobeka sinner sandla will put his hand enhloko yale over the head of the lamb, avume tono and he's takhe confessing all his sins. kuthi kungavunywa tono takhe After his sins has been Bese iyabulawa. confessed, and then the lamb will be sewunyenyethwa ngale slaughtered, ngadi and yena the blood of the lamb Okusho will be ukuthi, sprinkled on the bathi ke sinner. babhali Then the writer le said, ngadi le the blood of this Yale. lamb, the blood of this lamb, yayingasusi lesono it wasn't wiping away the Yayisimbonya sin, lesono. but it was concealing the sin. Ngalamanye amagama In other words, nje uNkulunkulu nakabulala leyo when God slaughtered the lamb, uthi inkokhelo yekusono he's saying the wages of sin Kufa. is death. Kufanele wena Adam ngawuyafa You are supposed to die, kodwa manje Adam. esikhundleni sakho But instead, sengibulala nansi I am preparing this lamb. ngimbonya tono I am takho concealing and covering your sin. sitawuqhubeka sami We shall continue and walk Mawuphindze together. wona. If you do that hambe again, uyofuna lenye go futhi and look for another phindze ubuye lamb. nayo Do umbonye the same custom and Iphindze cover imbonye isono yourself. sakho. And the blood will cover your sin again. Angali niyakuva lokho. I don't know if you understand this, Asambe Bazalwane. sambe siyofunda Hebrews chapter 10. The book of Hebrews, chapter number 10. Hebrews chapter 10. Hebrews. Chapter 10. Siqala kufunda kuverse 1 maka. Incwadi yemaHebheru sahluko 10. Umthetho usitfundi setintfo letinhle letitawufika ute simo lesingiso sibili saletintfo ngemihlatshelo yawo lenikelwa iminyaka ngeminyaka lo mtsetfo ungeke ubente baphelele labo labakhondako. Bonke laba bakhonta phasi kwalomthetho. All those who worship under the law, Iminyaka ngeminyaka. year after year, Wonile uphindze uyabuya futhi. he has sinned and comes back Ngeke again. ubente baphelele. The law will not make them Yini whole. kungapheleli na? What is to be not whole? Ngoba lengati Because the blood, ayisisusi lesono. because the blood doesn't But clear you of your iyasimbonya sin, but lesono. it conceals the sin. Hallelujah. Amen. Akeva kaqhubeka maka. Kube labo labakhonta uNkulunkulu bebahlanjululwa ngemthetho tonweni kube kunye ngabe imihlatshelo seyayekelwa kwentiwa. Ngabe timbuti setaphumula kubulawa. Kube wawukuthi nje ungahlanjululwa it once kuphele. If one sacrifice, one lamb sacrifice, Hallelujah. Qhubeka maka, qhubeka. Kutsi bebangeke baphindze bative banelicala lekona. Kodvwa ngale mihlatshelo bantfu bakhunjutwa ngetono tabo iminyaka ngeminyaka. Ngobe kungete kwenteke kutsi ingati yenkunzi neyetimbuti itisuse tono. Hawu, Nkosi Kungako yami. nje Jesu naketa lapha emhlabeni watsi umhlatshelo neminikelo awunandzaba nayo kodvwa ungilungiselele umtimba. Awujajuliswanga yiminikelo yekushiswa neminikelo yetono. Ngase ngitsi naku ngilapha. Awu, thuma mina, Nkosi. Ngitekwenta intsandvo yakho Ah. Nkulunkulu njengobe kubhaliwe ngami emculweni. Wekuqala utsi awuyifunanga imihlatshelo neminikelo njengeminikelo yekushiswa neminikelo yetono futsi awujajuliswanga ngiyo noke yonke leminikelo inikelwa ngekwemtsetfo. Wase uphindze utsi naku ngilapha ngitekwenta intsandvo yakho ucitsa kwekucala khona utewumisa kwesibili. Oh, ngimkhumbula uJesu umhlengi. Mina ngimkhumbula amalanga onke. Ngihuba ngihuba ngihambe. Ihubo ke ehubo lesinsuku hlengiwe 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 ngegazi lemfana hlengiwe hlengiwe mina ngenziwe sengumama. Buya lapha, buya lapha baba. Thatha nayi yakho imvu qhamuke lapha. Qhamuka lapha. John chapter 1 verse 29. John chapter 1 verse 29. Johannes sehluko sekucala livesi lesi-29. Uyabona sifika la John chapter 1 verse 29. When we come to John chapter 1 verse Jesu 29, abebhabhatisa laphana eJordan. Jesus was baptizing in Jordan. I mean Johane ebebhabhatisa eJordan. John was baptizing in Jordan. Ubona lapha He saw nakaphakamise emehlo. as he lifts his eyes, Ubona kuta Jesu. he saw Jesus coming. Lababukako babona bani na? The ones that were seeing Babona were Jesu. seeing Jesus. But la emva kwaJesu But behind Jesus, kunaNkulunkulu. there was God. Fundza make verse 29. Waphakamisa ligama Johane wathi bhekani. Ngakusasa Johane wabona Jesu eta kuye wathi nalo liwundlu laNkulunkulu. Nanti iwundlu likaNkulunkulu. Look at the Lamb of God. Nange uNkulunkulu. Look at the Lamb of God Longanasono. who is sinless. Naye uqhuba yakhe imvu. He is leading his own Kodwa yena lamb, kanasono. but he's sinless. Le yakhe imvu His lamb ayimbonyi. does not conceal, Isusa tono but it takes away the sin of the world. uNkulunkulu. Behold God. Bhekani nanti iwundlu Behold the Lamb of God. likaNkulunkulu Behold the Lamb of elisusa God izono that zethu. removes the Hey, sin of the Johane, world. ubonani? John, what are you Ngibona seeing? uNkulunkulu I am seeing God. uphethe yakhe ivana He is carrying his own kodwa yena lamb, akanasono. but he is sinless. Athi umbhalo wabaseKorinte The writer of ongasazanga Corinthians, isono the one who knew no wenziwa sin, isono. was made sin. Hlalani phansi. Hallelujah. Lento lesiyakuyo le yinto lephilako. This thing that we are going to is alive. Yinto leyenteka. It's something that happened. Hallelujah. Amen. Ungayengwa noma ngangibani wena. Do not be deceived. Yinto leyenteka It le. happened Ake sihambe sithi phela. Uma ethi Jesu when Jesus mina said, nginemandla I have power. kubeka phasi I have power to Kuphila kwami. sacrifice, to sacrifice my phindze life futhi ngikuthathe. and take it back. Ake sihambe siye sekuMatthew chapter 27 verse 40, verse 46. Matthew 27 verse 46. Jesu uthi nginemandla mina ekuthatha kuphila kwami. Jesus says, I have authority to take back my life. Ngikubeke phasi mina. I can sacrifice it myself Ngiphindze ngikuthathe and futhi. take it up and take it back again. Jesu nakatawukufa As Jesus was about to die, kwangesiso siphosiso. it wasn't a mistake. Abeyobeka kuphila kwakhe phasi. He was sacrificing his own life. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sifakane emandleni. Alindwe We are lesiyakuyo. empowering ourselves concerning the Good Friday services. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Matthew chapter 27. Kwathi entsambama Jesu wakhala kakhulu wathi Eli Eli lama sabachthani lokusho ukuthi uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami ungishiyeleni. Okay, asesihumushe lokho. Lokho ukuthi ngesikhathi selihola lesithathu At the third hour, ngale lihola lesithathu Jesu nakafa. the third hour when Jesus died, Lalela ke iBhayibheli lithi the Bible says Jesu wakhala. Jesus cried. Eloi Eloi lama He cried with a loud voice and said, Nkulunkulu wami, Eloi, Nkulunkulu Eloi, Nkulunkulu wami Nkulunkulu. my Lord, my Lord, Ungishiyelani? why have you forsaken Okusho ukuthi me? ngaleso sikhathi leso It means that at that uNkulunkulu time, wathi uyambuka God looked at him. wamkhandza agcwele tono He found sin in ngoba him abethwele tono tethu. because he was carrying our Manje sins. uNkulunkulu lo longakhoni kubuka sono Because Jesus cannot withhold wase sin. uyafulathela. And then Jesus turned back against him. uNkulunkulu wase uyafulathela Jesus uNkulunkulu. then turned back. uNkulunkulu wafulathela Jesu, Jesu alenge esiphambanweni. Jesus turned back from Jesus as he was crucified on the cross. Hayi. Ngathi Jesus Jesus ne. uNkulunkulu wafulathela Jesu. God turned back against Jesus when Ngoba Jesus was Jesu crucified ngaleso on the cross. Because at that point, Jesus, Abegcwele tono he was full of sin, delive. sin of the world. Ngiko mina ngiye ngithi nangishumayela ngithi That is why when I preach, I say, kude ngisho sinye sono not even one sin lesinemandla has power kumikisa umuntu esihogweni ekulahlweni. to lead people to eternal death. Kude ngisho sinye. Not even one sin. Ngoba Jesu wathi hlawulela tono. Because Jesus paid for all sins. Esihogweni asayiswa tono. In hell, we are not going there because of our sins. Siyiswa inkhani. We are going there because we are stubborn. Asifuni We do kuphenduka. not want to repent. Siyiswa inkhani. We are stubborn, hence we are Hayi, going to hayi, hell. Simnandzi sono. We are saying we are Hayi, enjoying sin. Wabhadala Jesu ngiyati wabhadala simnandzi. Jesus paid it all, and you said, I know we paid, but Kude I'm enjoying. sono Not even one sin lesinemandla has power Kumikisa umuntu to lead ekulahlweni. somebody to eternal death. Yingani yemuntu. It is only stubbornness. Qhubeka ma kufunze. Qhubeka ufunze ma. La ugcine khona. Labanye bantfu babelapho labamuva bathi asenimuve ubita Elijah. Lomunye wabo wagijima masinyane waya kuye nesipontshi wasenya ewayinini lelimunyu. Bamba bamba abethatha Jesu lokhu kwemuntu nakuyomhalatisa kuthiwa womile komnika lesipontshi lesimunyu kana akwati ukuthi it's a prophecy ukuthi Jesu nyalo. Sewuyabumita bumunyu bethu. That was when this bystander went to give Jesus a sip of the sponge that had a sour substance. Jesus was swallowing our bitterness. Chubeka ma. Lomunye wabo wagijima masinyane waya kuye nesiponji wasenya ewaningini lelimunyu wasihloma elutsini lwemhlanga wetama kumnatsisa kodvwa labanye batsi asenimyekele sibone kutsi lo Elijah utawufika yini atemsindzisa. Jesu waphindze wakhala ngelivi lelikhulu kakhulu wase uyafa. Bheka indvwangu leyayilenga ethempelini yadzabuka ekhatsi kusukela etulu kuya phansi umhlaba watamatama emadvwala achekeka ekhatsi emathuna avuleka bantfu labanyenti baNkulunkulu labebafile bavuswa ekufeni. Hey wena lento leyenteka lapha kwaba ngumhlolo. It was a wonder. Lento leyenteka lapha kwaba ngumhlolo. What happened on that day was a wonder. Ngoba Because mekekhala as he cried, as Eloi Eloi lama as he sabathani. said, Eli, Eli, Wasothi baba he said, Father, kuwe in you sengiyawubeka umoya I wami. put my spirit. Ngaleso At sikhathi that very same moment, umhlaba the watamatama earth shook emathuna avuleka. and graves opened. Ay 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 ay. Athi emathuna nakavuleka As graves opened, bantu bathi hayi entiwe ngile earthquake people thought it's because of the earthquake. ngoba lamathuna avuleka immediately Because the tombs opened immediately nakuphuma umphefumulo kuJesu. as Jesus laid his spirit to the hands of the Father. Emathuna avuleka Then the tombs opened, but bangaphumi. but the people didn't come back. Ngiko nje bathi hayi kube i-earthquake ngoba babona avulekile kodwa abakaphumi. That is why they thought it's an earthquake because the tombs are open, but no one is coming But out. lalela ngelisuku lesithathu. But listen, on the third day, Qedzile nimake leli verse leli. Bawashiya emathuna emva kwekuvuka kwaJesu. Ehhe avuleka the tombs opened. but emva kwekuvuka kwakhe. But after the resurrection Hey, of Christ, uthi lomunye umbhali another writer says, wesuka Jesu ku First Peter chapter 3 verse 19 wathi tshu, waya phansi emajukujukwini emhlaba. in First Peter chapter 3 verse 19, it is said, Jesus went iHades down to Hades. neparadise kwakuhlalelene. Hades and Paradise were neighboring Wehla wathi villages. tshu, He waya went phansi. down Wafika wathi kubo and he said to them, avulekile emathuna. the tombs have been opened. Hambani nithathe ama-overall enu. Go and take your attires. Lengumtimba niwembathe. Go and take your Niphume attires which kanye are your nami body nangiphuma la. and clothe yourself with it and Mayivuka, come out bavuka kanye together naye. with me. As he resurrected, they were raised Bavuke together kanye with naye. him. They were raised together Babonwa with him. emadolobheni And they bahamba. were seen in towns walking. Hey wena. Umhlolo phela lo wendeka lapha. Anti Jesu uthi mina nginemandla okubeka lijazi lami phansi. Jesus said, I have the authority to put down my life. Uyali ukuthi Jesu nakabeka lijazi lakhe phansi. Do you know that as Jesus put down his body, Lebe babulala Jesu baya kubapristi labakhulu. those who were crucifying Jesus went to consult to high priest. Bafike bathi They say, siyakhumbula ukuthi lo mkhohlisi angakafi wathi utawuvuka ngosuku lesithathu. we remember that the deceiver, before he died, he mentioned that he will rise on the third day. Siyacela kokuthi ligathisiswe leli thuba. We ask that this tomb be safeguarded. Kwalandwe emasotsha lathenjiwe. And trusted soldiers were called. Ate ugatsa leli thuba. They took care and safeguarded the Kani- tomb of Jesus. Agadze libhantshi. They were only safeguarding the court, the Umnikati waleli body. bhantshi usele phasi. The honor of this court Uthi is Petro, down there in uye Hades. kuyoproclaima the victory. Peter says he went there komemetela kunqoba. Mayivuka As athatha leli jazi lakhe. as he resurrected Laba and collected his labagadzile, body, the ones that were bashayeka safeguarding fell down. Bashayeka They phasi. fell down. Bafanana nalabafile. They were more like dead people. Bakakatela. And they Bathi shook basakakatela. as they were Babona shaking. labanye lebebakholwa. They saw others who were Bavukile believers. nabo. They were also resurrected. Babaleka. And they ran away. Bayobika. They went to Kuthi report hey. that Lela besigadze khona. where we were Kwenteka guarding, imihlolo. a wonder happened. Uvukile. Akavuki yedwa. He has resurrected. Uvuke nalabanye. He didn't resurrect alone, but with other Hey people. wena. Listen, Hey lenkolo lena. this This religion Ayifani naletinye is tinkolo. not like other religions. Yehlukile. This is a different religion. Bathi kahleni thulani thulani They said, keep quiet. thulani. Ningayisho le. Do not say this thing. Babona labantu labavukile. They saw the people who were resurrected. Basemba labavuke mbamba. They said, indeed, these people are here. Nangumzaleli samngcwaba nini nini. Here is our cousin whom we buried some time ago. Labe ngumlandzeli wakhe lo Jesu. He was a follower of this Jesus. Mbamba. He is also Hayi raised. kahleni asithi kulaba. No, let us say to these Lalelani, lalelani, people, masotsha ningahlupheki. soldiers, do not worry yourselves. Thathani na imali. Take this money. Ibribe yaqala ngalelo langa. Bribery started on that Ku day. New Testament ningasho ukuthi uvukile. In the New Testament, they were Thathani na imali told not to lenkulu. mention that he Nihambe is niyekudla. resurrected. Banika abantu labakhakhethela. They were given the money. Bathi bahamba bakhakhathela. As they were going by, Bayidla nebafathi babo. they wasted Bathi that money mntwana with their families. Imali siyithethe yona. We have taken the Bathi money, uvukile yena. but this man is Ngeke resurrected. That cannot Imali change. siyayidla nebantwana Yes, bethu. we are enjoying this Bathi money, uvukile. but the man is Akushintshi resurrected. ukuthi wente njani na. It doesn't change that he has Uvukile. risen. Hallelujah. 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 Lomunye umbhali kulama four gospels. Another writer amongst the four Uthi gospels, Jesu wathi nakafa. he says, as Jesus died, What it is finished. he said, "Kuphelele." Babhali bathi nawufundza ngale ndzaba yasemajudeni bathi leli gama lelithi it is finished. Writer says, as you research about this word, it is finished. Bathi babhali abethi the death has been paid in full. Bekathi lesikweleti sesibhadalelwe ngalokuphelele. Sekubhadelwe ngalokuphe. It has been paid in full. Okay, Galatians chapter 3 sitawuthandaza. Galatians chapter 3. Kristu wasihlenga, asambe sofunda ama version lamaningi lapha. Kristu wasihlenga, lamanye athi Christ has paid the price. Lamanye buya lapha simelana ithini le yakho gijima kimi. Christ has paid the price, the full price. Asenilaleni nasingisi sebenguni. Yet Christ paid the full price to set us free from the curse of the law. Lale uhlalele ngabomu la sonini. Christ has paid in full. Kristu ukubhadale kwaphelela. Uthi ihlalele ngabomu nje lapha gwadleni, uthi ihlalele ngababomu. La kwebeni uthi ihlalele nje wena. Christ has paid in Kristu ukubhadale kwaphelela. Yet Christ paid the full price Ngazi uthi people are just dying in sin yet Christ Bantu Paid the babhubha full esonweni kani Kristu ubhadele a kwaphelela. full price. Christ wasihlenga siswati maka. Kristu wasihlenga esiqalekisweni lesasiletfwe ngumthetho. Ngekuthi abe siqalekiso. Abe siqalekiso endzaweni. Enzawe ngoba kubhaliwe kuthi Uqalekisiwe wonke umuntu lolenga umthini. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hung on a tree. mama kancane ibuyaphi lendzaba yekuhengwa esiphambanweni Where is this thing of being hanged on the tree coming from? ngicela kuthi siyibuke kafushane leyo May we look at it. ngabe kambe lendzaba yekuhenga umuntu lo mbamambamba la kumajuda In the Jewish custom, asambe sofunda Leviticus asambe sofunda ama-Levi chapter 20 verse 2 incwadi yaLevi chapter 20 verse 2. Deuteronomy chapter 22 verse 24. Kwakusiwa umuntu lowente sono lowephule umthetho kwakufanele ukuthi lo muntu lo agqotshwe ngematshe Somebody who had sinned was supposed to be stoned to death. mbamba mbamba lokubethelwa lapha esiphambanweni akuzange ukuthi kuqhamuke ukuthi sijeziso semajuda cha ke. Kwangena ngejeziso sabezizwe. Being crucified on the cross was not for the Jews, but it came from the Gentile custom. Fundza maka. Lalelani. NgesiJuda nangabe udale licala kuthiwa intfombi nangabe khona indvodza le rape intfombatana. Deuteronomy 22 kufundza nawe mfana wami laceleni kwami. Sitawuthandaza ngifuna ukushaya fast simile sine nawe la. Awu amen. Deuteronomy 22. Noma ke sithi Deuteronomy 21. Gijima ke sisi ufunde 22 verse 22 na 23. And if a man has committed a sin deserving death and he is put to death and you hang him on a tree, his body must not remain all night on the tree, but you must bury him that day. For a hanged person is cursed by God, so that your land which the Lord your God gives you as an inheritance does not become defiled. Chapter 20, chapter 22, chapter 22, verse 24. Chapter 22, verse 24. Then if shall bring both of the, okay, verse 23. If a girl who is a virgin is engaged to a man and another man meets her in the city and lies with her, fundza Siswati make man. Nangabe indvodza itfolakele ilele nemfati walenye indvodza, bobabili bayawubulawa lendvodza nalomfati. Niyawukhipha kanjalo ke lokubi lokumila emkhatsini wesive saka-Israyeli. Nakenteka edolobheni indvodza ihlangana nentfombi leseyetsenjiswe ngulenye indvodza, bese ilala nayo. Niyawubathatha bobabili nibayise enkundleni yalelo dolobha, nibagcobe ngematshe baze bafe. Le ntfombi ifela kutsi beyingekhatsi edolobheni kodvwa ayizange imemete ihlabe inyanza Ngoba leyo. Bayavama labanye basi bareshiwe bangakareshwa kuvunyelene. Because some people say they are raped when they've consented. Ihlabe inyanza leyo, le ndvodza ifela kutsi idlwengule intfombi lebeseyitsenjiswe ngulenye indvodza. Bathi ke bababulawa bese ke lo lobulewe sethatha lesidumbu sakhe sesiyawulengiswa lapha sewufile, but manje emaGreek nemaBabylonians bona nemaRoma bebathi lo muntu akabethelwe lapha esiphambanweni kwakudiscouragewa tigcili ukuthi tingabavukeli babulawe balenge lapha esiphambanweni kufaswe kufakwe tibhikili lapha phasi kufakwe tibhikili atosima ngale tibhikili emadvolo kasimente nje tandla tente nje nato tibethelwe lapha noma tungile ufake lo muntu uyasuffocate lo muntu uyasuffocate nakubonakala sikushona langa solo ngazi ukuthi akafi kubuye kutojutshwa lamadolo atothi hehle then afe. Ngiko nje Jesu kwathiwa nakathi bayeta sebabajuba lamadolo bathi babajuba bakhanda Jesu sekudala yena hayi man. Amen. Ngoba kwakubhaliwe ukuthi lakhe lidolo lithambo ngeke lize lijutshwe. Because it Amen. was written that none of his bones shall be broken. Ngikho-ke kuthiwa ke uqalekisiwe lo lenga kuphi na emthini. That is why scripture says, cursed is the one who hangs in a tree. Ngikho emaJuda lamuhla wona angakholwa nguJesu ngoba Jesu ulihlazo walenga kuphi na emthini. That is why Jews do not believe in Jesus today, because Jesus is a shame. He hung on But the kulenga cross. kwaJesu emthini But when Jesus was hung on the cross, wayethethe lihlazo lami. he had taken our Ngoba own lo shame. muntu abesemaRoma nakambethela lapha esiphambanweni ambethela lapha esiphambanweni amkhumula abe nguni abe lihlazo. Because as the person was being crucified on the cross, he would be naked and would be ashamed Ngalamanye to amagama men. kwakufanele ngabe kwentiwa kithi lokho In but kwase kwentiwa kuJesu. In other words, we were supposed to Kuze undergo kuthi that, but it mina was done on nawe Jesus. sikhululeke. So that me and you can be Kusho ukuthi free. kufa kwaJesu It esiphambanweni means that the death of Jesus Kwathatha on the lihlazo cross lami. took away our shame. Number 2 kufa kwaJesu esiphambanweni Secondly, the death of Jesus on the cross kwakukubuyisana. Kwelive It naNkulunkulu. was the reconciliation of the world with God. Ngekufa kwakhe sesibuyisene Through naNkulunkulu. his death, we are reconciled to Hallelujah. God. Hallelujah. Hallelujah. Ngemivimba lashawe yona. And through his stripes, Uthi John. John I mean said, uthi Petro. Peter says, Ngemivimba yakhe through his stripes, saphila thina. we were healed. Lemivimba layashaywa yona. The stripes that he was beaten, Bafundi nebabhali. writers and researchers say, Basiyenele tifo tonke letingaba they khona says it emhlabeni. equates to all diseases Taba of this earth. lamahlombe It akashaywa. was all in his body Ngalamanye as he was amagama beaten. In noma other words, ngangisiphi isifo no matter what sickness, sesinephila ngoba we have healing because Washaywa. he was beaten. Awu sanibonani. Amen. Sanibonani. Amen. Asifunde livesi legcina make ngithandaza. Colossians chapter 3. Colossians chapter 3. BaseKolose sehluko sesithathu. Ngimkhumbula uJesu umhlengi. Mina ngimkhumbula amalanga. Ngihuba ngihamba ngihuba ngihamba. Ngihuba. Eh. Hlengiwe. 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 Ngegazi lemfana. Hlengiwe. Sabhadalelwa. It was paid. Colossians chapter 3 verse 3. Ngobe phela nafa impilo yenu ifihliwe kanye naKristu Oh kuNkulunkulu. bamba kancane. Uma ufika kwaseKolosa chapter 2 verse 15 14 15 lithi wayisula incwadi yemacala ethu leyayimelelene nathi ngokuyibethela esiphambanweni. In the book, Bese lithi ku15 babusi nalabanemandla. Wabephuqa tikhalo wabathela ngelihlazo ebaleni abanqoba. And verse 15 said, rulers and those who had power were defeated on the cross. Ngalamanye amagama bathakathi sebephuqwa emandla ukuthi bangabulala wena ukholo. In other words, the power of wizards to kill you as a Christian have been taken away. Ufuna umuntu lokho lotakukholwa mbamba. But it calls for someone who will Afike ke believe in baseKolose it. 3 verse 3. Chapter 3, Athi verse 3, phela wena Colossians wafa. says, he says, for you Ngoba die. ngaleli langa Jesu afa. Because the day when Leli Jesus Bible lithi died, abefa nawe. the Bible says he died with Wathi us. makavuka And when he was raised, wavuka nawe. he raised with us. Wathi nakakhuphuka ekhaya And as he ascended to Wakhuphuka heaven, nawe. he ascended with wafike us. wakufihla. Then he hid Ngalamanye us. amagama. In other words, Awusethenjiswa ngumthakathi. a wizard Akwethembisa kukubulala. cannot promise you Nakakwethembisa death. kukubulala. As he promises you Mtshele death, ukuthi lalela la. you must tell him that Ngafa. I died. Ngafa. I died. Ngeke wena. You cannot. Ubulale mina kani ngafa. You cannot kill me when I'm already Ngihamba dead. la. As I walk Kodwa here, impilo yami but my life ifihliwe is le. hidden with Christ. Sihamba nawe la. As we walk Sifuqa together inqola here, nawe la. as we are pushing the Singena trolley esitolo together, nawe la. as we shop Kodwa together, mina but ngingilofihliwe. I am hidden. Ungangifananisi nalabanye abantu. Ngingilofihliwe. I am hidden. Lokho kufuna umuntu otakukholwa. It calls for someone to believe that. Umbuzo wami uthi My question is, yini lele bamba wena ungakholwa? what makes you not to believe? Yini kubangani ungakholwa? Embabeni Jesu wabhadala ngalokuphelele. In fact, Jesus paid in full. Ngiko lomunye umbhalo athi siyothi nasifika Nkosi sithi ah kwehluleka kwakho. Kulungile Nkosi kungifanele. That is why another writer says, when you go to heaven, will say, "Lord, your judgment is Wabhadala right." ngami. Because you paid, Ngangayimukeli imbadalo. you paid on my behalf, and I didn't receive that. Uyathi ukuthi ungahamba nyalo uye lapha ejele. You can go to jail now, to prison now, Ufike ubhadalele bantu labadonsako. and you can pay, you can find for people. Kube khona umuntu lothi And someone can say, hayi kodwa ngiye ekhaya ngiyodla nje. "What can I eat at home?" La kudliwe amaqanza mosna. Here we are eating eggs. Akulungile umbhadela ngiphumi ngitawuhlala. It is fine, even though it is paid, but I'll just stay here. But lilungelo lakho lonke wephuqiwe nawusejele. But your right has been taken away from you when you are in prison. nakasibhadalela thina. When Jesus Sibe paid for sesiba us, nemandla nasetikwesono. we have authority over sin Sibhadalelwe thina. because it has been paid. Asimene nyawo. May we stand on our feet. Igazi lemihlatshelo. Yabajuda. Lingesusukona, linge. Kodwa likaKristu, kodwa elikaKristu, elaphalazwa, elaphalazwa. Lesusa izono liqedikala liqede mina ngifuna ukuthandaza manje. I want to pray. Masinyane nje uyabuya Jesu. Soon and very soon, Jesus is coming back. Singilabahambako la. We are sojourners here. Encwadini yesibili baseKorinte 6 verse 1 and 2. In the second Uthi book of uNkulunkulu- Corinthians, uthi uNkulunkulu ungawemukeleli umusa lide umusa waNkulunkulu. Jesus said, "Do not receive his grace in vain," Ngoba ukuvile ngesikhathi lesifanele. because he has heard you at the right time Wakusida nangelanga lesindziso. and he has helped you with your day of Abesathi ke, bheka salvation. manje He says, "Behold now, lilanga lelihle la. it is a beautiful Bheka day. namuhla Behold, today usuku lwensindziso. is your day of salvation." Fanele phela wena kumemukela nje. You are supposed to receive Jesus. Uyekele lunge lemandla utawathola kuJesu. You will receive strength from Ungafihlwa Jesus. futhi kuJesu. You can be hidden in Christ. Ungayekela kubalekela bathakathi. You can stop running away from ungangena ngaphasi wizards kwaJesu. once you are under Ngoba Jesus. khiye tekufa neHades. Because the keys of Sethi hell and kuye. Hades are with him. Asafi thine We are not dying. ngentsandvo yemthakathi. We do not die as the Khona wizards yini lamhla? Khona yini lamhla losingemdzinga Is noJesu? there anyone today who says, "I need Jesus"? Phakamisa isandla sakho ngithandaze nawe. May you please raise your hand so that we pray with you. Phakamisa isandla sakho ngithandaze nawe. Uyani ngiyakudzinga Jesu. I need you, Jesus. Wafa endzaweni yami. You died in my place. Phakamisa isandla sakho ngithandaze nawe. Lokuthi sithi nathi ukhona yini? When we say, "Is there anyone?" Asifuni ukuthwala licala lakho we do not want ukuthi asikunikanga lithuba. we do not want sin that we didn't give you a chance. Nkosi yami sikubusise mama. May God bless you. Bible lithi kuyajatshula ekhaya The Bible says there is a huge celebration in ngesoni heaven sinye nje. when one sinner. Wena lo phakamisa isandla sakho gijimela ngapha. If you have raised your hand, please run to the altar. Igama lika Jesu. Ejima umuntu ngaphambi. Lona ke li limnandi limnandi empilweni likuphila likuphila lona igama ke. Listen, do not pretend you need Jesus. Lesimo sakho siyamdzinga Jesu. Your situation needs Jesus. Fanele ukuthi Jesu na impilo yami. You are to say, "Jesus, here is my life." Khethe kahle. Khethe kahle botsatsi wethu. Khethe kahle. Gijima nawe tsatsi wethu gijima. Ungaqiniseli. Kawuvaleka lamathuba la. Uyawadzinga savalekile. Kodwa namhlanje asevulekile. Nkosi ngiyakudzinga. Ngiyakudzinga Jesu. Agijima nawe ute ngaphambili. Ngiyakudzinga Jesu. Phakamisa isandla sakho sangasekudla. Khuluma lamagama emva kwemfundiso. Wathi Nkosi Jesu. Sengive kahle. Wena wafa endzaweni yami. Kuthi mina ngiphile. Wafela tono tami. Wafulathelwa nguNkulunkulu. Ngoba wembethe tono tami. Ngithethelele Nkosi. Ngida phambi kwakho. Ngiyabonga Nkosi ukuthi uyangemukela. Ngiyethembisa nami ukuthi ngeke ngibe silima. Ngeke ngilingise ingulube legezwako iphindze ibuyele eludzakeni. Ngeke ngilingise inja lehlantako iphindze idle. Ngiyakwethembisa Nkosi. Ngiyakukhonta njengaNkulunkulu. Uyinkosi nemsindzisi wami. Amen. Tanthandazela ke bese niya lapha kuma counselors neva ka. Cela libandla lishaye itandla egameni lika Jesu. Uphuma ngala ngithi. Praise him. Raka pasuya. Ngelibito la Jesu Kristu leyinkosi. In the name of Jesus, we praise the Lord Jesus. Sikunikela kuNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu leyinkosi. In the name of Jesus Christ. Yes. Jesus. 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 In the name of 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 Jesus. I release the healing anointing, deliverance. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rokapasaya. Rekapadosia. Moya wa Satan. Moya wa stroke. Ngelibito la Jesu. Hauna mandla la. Come out in Jesus' name. Oya kapasoya. Rekapasaya. Rekapadosia. Ola basaka. In the name of Jesus, I open the doors before you. In Jesus' name. Doors are open before you. Ngena efeni Simakadze uyakuphilisa. Egameni likaJesu Kristu lenkosi. Amen. Lokhulako. Thank you, Jesus. Ayikhona lokhulako ke. In the name of Jesus. Le minyango lebeyivaliwe yavuka. In the name of Jesus Christ. Moya kufa. Awuna right la in Jesus' name. Oh yakapasai. In the name of Jesus. Moya kufa. Awuna right la in the name of Jesus. The healing anointing. The healing anointing. The healing anointing. In the name of Jesus, let it be according to your faith. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Healing anointing. Healing anointing. In the name of Jesus. Healing anointing. Healing anointing. Come out in Jesus' name. Healing anointing. Healing anointing. Healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. Receive your healing. In the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus Christ. Healing anointing, healing anointing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Receive the healing anointing in the name of Jesus. Receive your healing. Receive your healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Healing anointing, healing anointing. In the name of Jesus. Healing anointing. In the name of Jesus. Rokokosi. In the name of Jesus. Healing anointing, healing anointing, healing anointing, healing anointing. In the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing. Ngegama likaJesu. Healing anointing, healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing, healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing, healing anointing in the name of Jesus. Grace, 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 grace. Come out. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. Healing anointing. Divine protection in the name of Jesus. Divine anointing. Healing anointing. In the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. Yes, Lord, in Jesus' name. Roka Pasaya. Healing anointing in the name of Jesus. Ora Masaya Kapasaya. In the name of Jesus. Come out in Jesus' name. In the name of Jesus. Healing anointing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Healing anointing. Grace, grace, grace. In the name of Jesus. Healing anointing. Healing anointing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Uhlala nathi, uhlala nathi, uhlala nathi bo. Kube. Ake simshayele ngithanda uJehova egameni lenkosi. Ake sibange umsindo wenjabulo. Ake sibange umsindo wenjabulo. Thank you, Jesus. Asiphakamise intandla tethu semukele isibusiso. Baba wethu longcwele. Siyabonga wena lowafa endzaweni yethu. Siyabonga wena lowasifihla sihamba lapha nje sifihliwe. Naleli bandla lakho, Nkosi, sisaphuma, Nkosi, kuhamba abantu labafihliwe. Kuhamba abantu labahlawulelwe. Kuhamba abantu, uNkulunkulu othongcele, lababhadalelwe emaqala ethu, Nkosi, wawathatha. Baba wethu longcwele, titha tethu akusesito tethu dakho. Naleli bandla, Nkosi, saphuma sahamba, sandla sakho, Nkosi, asibe setikwa yilona yiloyo. Sengirelease sibusiso, Nkosi, etikwa yilona yiloyo. Egama lika Jesu Kristu ngithi uNkulunkulu wababe Abrahama naIsaka naJakobe wena akakubusise uphuma, kubusise ungena. uNkulunkulu makakhanyise buso bakhe kuwe. uNkulunkulu makakwente ube inhloko ungabi ngumsila. uNkulunkulu makakwente wena ungabi ngaphasi ube ngetulu. Abusiswe labakubusisako, bayawuqalekiswa labakucalekisako. Iminyango lebeyivalekile phambi kwakho ivuleke. Iminyango lebeyivulwe sitha kuwe ivaleke. Phakanyiswe ligama lakhe. In Jesus' name. Thank you, Jesus.